sesiwn rhif 2 nawr. Fel arfer, mae'n rhaid ni gadael ni gynhesu. Ni dechrau pob sesiwn gyda rhywfaint o gynhesu. So ni gartref allan o'r sedd, dim lot o led ni fy gallu gwneud yr heddill ac yn y blaen. So, just pengliniau dod lan i'r uchel. Ar y bach. Dihydon ar y corff, cael galon i symud bach fwy. Okay. Mae'r galon yn gweithio fwy caled pan ni'n camu a symud i'r ochrau. Okay. Y mwy gyhyryd ni'n ei cyrff sydd yn mynd ar draws y corff. So pan ni'n ei ymarferiad sy'n mynd ar draws, dyna fel ni'n dihuno mwy y corff a mwy o'r galon. Okay? So yn aml iawn, gallech chi weld fi'n ochr gamu, symud ochr i ochr, sglefrio ffordd yma, ac mae fe'n ffordd fwy cyflym i ddyn o ran y corff. So i fi loncian, falle bych chi fwy hapus yn marcho ar yr unfan, okay? Os chi'n barod i wneud bach o loncian, mae hwnna'n gret, achos dwi'n gwneud am rywuned 90 eilad chi'n mynd fod yn ei ni, okay? Rhaid bach o, achos fi'n siarad yn ogystal â symud, yn cael ni'n dechrau symud yn barod. Falle gallech chi feddwl bod i symud y breichiau fel athletwr, ti'n bach o fwy, okay? Rhywun sydd yn sprintio, bydden nhw falle ar yr unfan gyda'r coesau a breichiau'n symud yn gloi, okay? Felly nôl i gerdded. Y pwynt fi'n trio wneud ydy, carwch chi symud, yna'r peth mwy bwysig, okay? Fi wedyn yn chwifio mewn i chi, dwylo mewn llinell gyda'r fron, okay? Hands around the chest, okay? A wedyn wrthos diwetha, yn y sesiwn diwetha, roedd pwysau yn wal, a ni'n ymarfer y leg swings. Okay? Eto, ehangu cyhyr yr hip i ni moyn wneud fan hyn. Cos yn mynd nôl, os cyffwrdd y llaw sy'n ddiwedd y byd, coes yn mynd nôl, mlaen, ymestyn nawr. Okay? Ymestyn trwy ddod bod fi'n gwneud hynny. Os ych chi'n gallu, gyda'r bach o stretch i'r quad mewn mynd nawr. Okay? So, sefyll ar yr unfan, dal y drod, pengliniau agos i'w gilydd, a tynnu nôl. Falle bod hwn yn gofyn gormod o rai pobl, so gallwn ni fod yn resto'n drodi ar top cader neu'r soffa, a wedyn pwysio trwyddo. Okay? Pwys trwyddo, eto trwyddo, top o'r hip, a hyd y cod fel hyn, nid ydych chi'n siarad ymestyn. Os ydych chi'n dyn, os ydych chi'n cyhyrid tyn gyda chi, a bod chi'n teimlo, mae'n dipyn o stress, does dim gormod o ymestyn. Cadwch o'n i stretcho gyda ydych chi'n gallu. Ni'n ei pethau cloi yn bod yma, okay? Ond ewch trwy pethau bach fwy gloi. So, yr ail sesiwn yw hwn nawr, so ni'n mynd cynyddu y gwaith dy bach yn fwy. So, fi'n mynd i eto 10 rep o bopeth, okay? A ni'n mynd i 2 set ohono fe. So, byddwch chi'n cael ymlaen i wneud yr ail set yr amser eich hunan, ond ar y technegol bych chi'n edrych amdano'r ffai. So, mae'r squat gwrs rhywun peth ar sesiwn cyntaf. Ond nawr, fi'n dal pwysau yn y nwyloedd. Mae'r pwysau gallu bod yn rhywbeth o gamfa, fel kettlebell neu dumbbell. Mae'n gallu bod yn tin o baked beans. Yn y gorffennol, fi wedi iwso tractor bach gwyrdd toi yn fabi. Mae unrhyw beth yn neu'r tro, okay? Ond bod ni'n gwneud y squat ti'n bach fel anodd. Okay? So fi'n troi 90 gradd, eistedd nôl, gweithio trwyddo. Eistedd nôl, gweithio trwyddo. So mae'n ddiwedd y byd, os mae dyna'n gyd o squat sy'n digwydd i chi ar y foment, ond dros amser, ni moyn bod hwnna yn gwella, ac yn gwella, ac yn gwella. So mae eisiau bod fi'n canolbwyntio nawr, yn gweithio'r chest i mlaen, gweithio'r menol i nôl, a bod y pwysau yna'n agos yn gorffi. Os chi'n dal y pwysau bellach chi ffwrdd fan hyn, chi fwy tebygol fan yn grwn, a hefyd, mae fe'n yn lot fwy trwm, bellach chi ffwrdd y corff i'n unig. So 10 rep, o beth ni'n galw, goblet squat. Pen lan, edrych yn syth yma, dyna'n siarad. Okay? Mae'r lunge wrthos yma. So ni'n mynd i iwsio pwysau, okay? Ond mae'r lunge nawr, ni'n camu nôl, a fi'n dod trwyddo, dy'r gos na'r awyr. Nôl, cos na'r awyr. Eto, os yw'n gofyn gormod, llawer y soffa, llawer yn yr wal. Os chi'n blino, hanner ffordd trwyddo, brec bach, ond wedyn chi'n gallu gweld mae
penglin yn y trwyddo. Fi lle nawr bach fwy o blygu yn y gos cefn, sy'n mynd i fi lawr fwy isel, so fi'n gwythio lan fwy caled gyda'r gos blaen. Okay? 10 yn un ochr, wedyn fi'n droi y llall. Okay? So camu nôl, trad ddim yn rhy agos i'w gilydd, okay? Trad ar led, corff lan, gos yn y trwyddo, pwysau ar y gos obviously sydd ar y llawr, ond meddwl bod i'r hil yn gwythio mynd llawr hefyd. Okay? Llusgo nôl, a lan to. Lawr, a lan. So bydd rhaid chi'n angen stopo yn y canol, cael saib bach, a wedyn mynd nôl. Ond dwi'n trwyddo. So chi'n trio gwythio trwy'r llawr, nawr, push, a dwi'n trwyddo'n uchel, a ars yn sgwar. Dim yn rhy sgiwyff. Fi'n gobeithio bod yna'n air i ni cael bod fi'n dymddio dydw, ond sgiwyff, ddim yn syth, okay? Ond ni moyn i bod yn syth. So mae craidd angen gweithio i gael fi'n sgwar neis. Ffordd yma. Okay, fi wedi gwneud mwy na 10 hwnna. So gyda'r ymarferion yma gyd, ni'n gwneud 10. O'n i'n mlaen i'r symudiad nesaf, 10, mlaen i'r symudiad nesaf, 10. A ni'n gwneud hwnna gyd dwywaith. Os i chi moyn, chi'n gallu gwneud yr un ymarfer ar ôl ei gilydd. So falle na gyda fi'n gwneud squat am 10, cael break bach yn mewn 90 eiliad, a wedyn gwneud eto. OK? Cool. Trydydd yma, gwrthosgiadau, press-ups. Wrth diwetha, oedd pwysau dyn ni'n dwylo ni, a ni'n gwthio nhw lan. OK? Yn ogystal â hynny nawr, ni'n gallu gwneud gwrthosgiadau. OK? Press-ups. So eto fi'n mynd fod yn penglunio nawr, ond tro yma fi'n mynd i orfod lawr yn fflat ar y llawr. So os oes mat gyda chi, bawd ar y mat, bysedd off y mat, a y mwriad i gorwedd lawr, so mae'n chest ni rhwng y nwyloedd. Okay? Dwylo bwys y chest, ac o fyna, gwthio lan off y llawr a sychu brichiau. Eto, bydd rhai o chi, dwi'n mynd hanner y pellter lawr, a ar y bach mae'n gweithio i fod yn gallu rheoli y symudiad yr holl lawr i'r llawr. Y challenge nawr ydy tynnu dwylo off y llawr, a wedyn gwythio lan. Okay? So mae'r fron, mae'r chest yn i'r llawr, trwy dwylo off y llawr, wedyn dwylo lawr a gwythio lan. Dyna'r challenge ni. A wrth ni'n gwythio lan, stumog yn gryf. So dwi ddim yn gwythio lan yn grwn fan hyn. Okay? Gwythio lan y llawr, cryf, trwyddo fyna. Set o 10, okay? A dwylo off y llawr o gwythio trwyddo. Okay? Dyna le mae'r gwelliant yn digwydd wrthnos yma. Okay? Cool. Pedwerydd ymarfer. Wrthnos diwetha, oedd dwylo wrth ein ochr a bod ni'n tynnu'r penelyn yn agos i'r cefn a jyst ei ddal e. Okay? So ni'n mi ehangu, ond mae'n tipyn fwy tuff wrthnos yma. Okay? Os ydych cefn chi bach yn grwn, bydd hwnna'n sialens. O fan hyn, gorau lan yn fflat, gwylod yng nghefn ni yn fflat neis i'r llawr, so mae tensiwn yma'n mynd nôl ni, mae'r fflat yn gallu bod gen lawr. Sesiwn diwethaf, dwylo fan hyn. Sesiwn yma, ni'n ymestyn y breichiau. Okay? Tynnu penelyn lawr i ochr y corff, a dyna yn symudiad ni. Baw gan i'r to, penelyn yn tynnu lawr, ni'n trial llusgo dwylo a'r penelyn ar y ril linell. Eto, dim yn gyflym, popeth am nôledd, cadw mlaen i ddal y siap gwylod y cefn, so dwi'n cael mynd o fwy crwn yn ei hefni, so mae eisiau gwneud y pelvic tilt, le mae'n hipi, yn gweithio mynd i'r llawr, a mae'n henol i'n cyfannu. Okay? So gen lawr, breichio lan, penelyn lawr i'r ochr. Okay. Eto, os ydych chi, ydy lot o waith wrth ddesg, neu'n eistedd gormod, yna ni'n mynd i fod yn fwy crwn. A gan bod ni'n gweithio yn erbyn gravity fyna, mae'n corff yn moyn ymlacio ar y llawr, so mae'n cwrdd off y llawr yn mynd i fod yn waith caled. Okay? Mae mwy o beth chi'n neud, mwy hawdd yn fynd dod, a yn ogystal gyda y gwaith yma, mae eisiau ni cael mynd i wneud yr ymestyn i'r fron. Okay? O fan hyn, penelyn at gilydd, jyst dal y stretch o'ch yna, a bydd hwnna'n helpu ni i agor y sgrid yma lan. Okay? So ni'n diwethaf wedyn, ydy troi. Fi o'r pengliniau ar,
Dwy ben glin, gwneud i syth ymlaen, hip yn gwneud i syth ymlaen, dwylo a bysedd gyda'i gilydd. A na gyd fi mo'n neud wedi troi mewn fan hyn. Ond chi'n gallu gweld dydi gwylod i'w horffi ddim yn troi. Okay? Mae'r t-shirt yn symud, dy'r trwser ddim. Okay? So dim riglon yn mynd o gwmpas fan hyn. 10 gloch, 2 gloch. 10, 2, 10, 2. Ond wythnos yma, ni'n mynd lawr, lan, lawr, lan, lawr, lan. So ni'n gallu gwneud 10 fan hyn, 10 fra, a 10 ochr arall. Okay? Chi'n gallu gweld y linell i ni'n tynnu. Okay? 10 gloch, 2 gloch, 10 gloch, 2 gloch. Ddim yn rhy bell droi fan hyn. 10 gloch, 2 gloch. A ni'n trio dihun o ran cychwyn gwylod y stymog ac felly yr obliques ochr y stymog hefyd. Okay? 10 rep. Okay? Ar y 5 ymarfer, gyda'r un diwetha yna, dim yn unig ar y linell canol, ni'n gallu mynd yn diagonal hefyd. Okay? A draws y corff hefyd. Triwch rheini er mwyn gweithio mwy o craidd. Yn ogystal â'r rheini wythnos yma, ni'n mynd bach fwy o waith craidd. Okay? So, ni'n hawsa ni'n gordd ar ein cefnau. A gyda hwn, gweithio rhyw 20 eiliad, wedyn y complete bach, a ni'n trial ymarfer nesaf. Neu fel ni'n dweud gyda'r ymarferiad mowr yn gynharach, chi'n gwneud un ymarfer, wedyn cael brec bach, a wedyn ni'n y to. Okay? So dyma'r ymarfer, okay? Gweithio gyhered gwylod y stymog i fi mae'n neud. So fi mae'n cymeryd annog yn mynd i'r bola, annog y mas, tynnu motw bol i fewn. Gwasgu'r cefn yn fflat i'r llaw, a i'r rhai hon chi, bydd hwnna'n ddigon o waith. A fi sy'n mynd dal hwn wedyn am rhyw 10 eiliad a wedyn yn ymlacio. Okay? Y cam nesaf ydy annog mewn i'r bola, mas, tynnu botwm bol i fewn, cefn fflat. Y gwellteg yn ystod fi hefyd yn fflat ar y llaw, fi'n codi'r ben glin lan. O fyna wedyn, fi'n ymestyn y gos mlaen, mor bell a fi'n gallu, ond sdim pant yn cael adeiladu lan y gwylod y stymog, y gwylod y cefn. O gyd mae'n hefyd yn gorfod fflat neis ar y llaw, a wedyn fi'n tynnu nôl y lawr y llaw. Gos chwith yn dod lan, llusgo mlaen, nôl a lawr y llaw. So trwy gydol hwn i gyd, dyw gwylod y cefn ddim yn cael crymani, ddim yn cael mynd yn grwn, okay? Dyw'r ysgwyddau ddim i fod off y llawr, ond mae'r pen yn ymlacio ar y llawr hefyd. Okay? Ydy sy'n fwy o caled wedyn, mae mwy o gyherwydd o lan, so angen yn mynd i'r bola, mas, bot y bol i fewn, cefn o fflat. Un gos yn dod lan, y llall yn dod lan. Okay? Eto fi'n ofalus bod nghefn ddim yn cael mynd yn grwn, so nawr fi'n siarad ymestyn yn gos ymlaen ar y bach. A chi'n gweld y cyflymder i fi'n mynd fan hyn. Dwi ddim yn mynd yn or-gyfryn. Okay? Llyfn neis, a dwi'n cefn ddim yn cael colli siap. Fi'n gobeithio bod chi'n gweld bod fi'n gwneud hwnna'n gwrdd yn nghefn yma. So fi'n cael colli'n siap i. Okay? Sydd i fi'n teimlo bod fi ar y fi'n colli'n siap i, fi'n jyst tynnu nôl. Mlaen, a nôl. Okay? A fi'n dal ma'n i'n weithio tan bod yn drod i nôl ar y llaw. Okay. So mae yna lefelau gwahanol yna yn yr un symudiad. Okay? Peth mwy pwysig, cefn ar y fflat neis. Okay? Triwch bod yn ymwybod bod mae gwylod y stymog yn mynd weithio, dim cymaint ar y top, a definite dim yn y cefn. Okay? Yr un diwethaf. Okay? Eto gwaith craidd. Dwylog yn llinell gyda'r ysgwydd, pengliniau yn llinell gyda'r hepi. Okay? Eto, o fan hyn, llusgo'r corff ymlaen, so y cefn o fraich yn gweithio tymor bach yn fwy, anfon mewn i'r bola. Anfon mas. Botwm bol i fewn. Llusgo ymlaen, a o fan hynna, fi'n mynd llusgo un gos nôl off y llaw. Okay? Heb cynnyddu pant yn hefni, okay? Cos yn llusgo nôl, botwm bol i fewn, a na gyd fi'n mynd i nawr, codi'r llaw ar ochr arall, cos chwith di sydd dy fi yn yr awyr, a mae'r cos yn law dde i yn dod, 2 centimetr off y llaw. A'i ddalen, a dyna i gyd. Okay? Fi'n dalen rhyw 5 eiliad, fi'n newid drosodd. Okay? Llusgo mlaen, botwm bol i fewn, cos arall yn off y llaw,
a mae'r lawr chwith nawr yn dod centimetr neu ddoi off y llawr, a dal e rhyw 5 eiliad, job done. Okay? So os y plant ydych chi gytre nawr, mae'n gweld dwi'n meddwl sôn am lot o waith caled, dwi. Okay? A chi mae'n rhywbeth mwy o sialed sydd yn nhw, neu eich hunan. Fi'n llisto un gos, okay? Pant y cefn aros yn gysol, llaw dde yn off y llawr, okay? So fi yn yr un siap eto. Nawr, y drod dde i, neu drod sy'n dal gyda'r llawr, wrth mi'n canolbwyntio, mae hwnna hefyd yn dod off y llawr. A chi'n gallu gweld i fi'n symud ti'n bach yn fwy, ond dydy hwnna, gwyrdd y cefni, ddim yn cael newid siap. Okay? Good. Mae'n bach fwy o rest i fi'n nghorff i nawr, fi'n gobeithio bod ni'n beth i chithau. Yr un ymestyn ni'n gallu gwneud, diwedd y sesiwn yma, fel wnaethon ni ar y sesiwn diwetha, a'r ymestyn wnaethon ni ar dechrau heddi. Okay? So, un o'r symudiadau ni wedi bod yn gwneud ydy yr hip flexor stretch. Okay? O fan hyn, camu trwyddo, tensiwn yn y plo, hip yn cael ei mestyn, istal ar y dal. Yn ogystal â ni gallu mestyn o'r canol y cefn, rhywbeth fwy o stretch ar cefn fraich, ac ymlacio. Okay? Os eisiau bach fwy o stretch trwyddo fan hyn, wrth o'r fraich mynd o'r lan, bydd yn ymestyn drosodd yn creu bach fwy o stretch, newid drosodd i'r ochr arall. Mae'n ddigon o stretch i fi. I fi nawr, mae fe'n fore dy llun, falle bydd fi'n gwneud tyn bach o redeg, tyn bach gormod o redeg dros penwthnos, pethau bach yn dyn fi, eisiau fi'n gwneud tyn bach fwy o mestyn. Okay? Yr hamstring wedyn, corff yn syth, cos yn syth. Okay? Yr rhai o chi yn mestyn bach eitha pell mynd i fan hyn, a ti'n mynd tyn bach fwy o mestyn. Jyst bod chi'n teimlo stretch. So stretch fod yn boenus. Okay? So bydd i stretch newid drosodd, camu, sythu, dal e fan hyn, pwysyn mlaen ti'n bach yn fwy os oes angen. Os oes angen beth yw'n ti'n bach fwy stretch, dos o fe fod yn boenus. OK, so bych chi'n gwneud y sesiwn cyntaf, gweithio bych chi'n gwneud sesiwn o 2 teigwaith. Triwch yr ail sesiwn fel ni'n gwneud heddi, bych chi'n teimlo tyn bach fwy o welliant. Os chi'n mwyn fod tyn bach fwy caled, mae'r pwysau lle bod bach fwy trwm. Os chi'n gwneud eto tyn bach fwy caled to, opsiwn i chi. Os chi'n arafus symudiadau fel tipyn yn fwy, bych chi'n teimlo tipyn fwy o waith yn y cyhyrau. Yr ail beth, faint o ymlacio chi'n cael, faint o rest sy'n rhwng y sesiynau, rhwng y set. Os o'r rest yn dod yn llai, mae fwy o waith wedyn. Okidoki. Da iawn pawb, welwch chi yn y sesiwn nesaf. Hwyl.